Kumwamba kuli chimwemwe, mukondwe Maria Maria, kwa Yesu wawoluka, haleluya. Takulandirani pano pa Tiyankhuleni Ambuye, ndipo tulero ndi pa 21 Meyi la Mulungu la chaka cha kukwera kwa Ambuye Yesu. Pamene tuchita chaka chimenechitu pa siku la lero, tizindikirenso mmoyo wathu kuti kukwera kwa Ambuye Yesu kukutipasa ife udindo wina wapamwamba, udindo otumikira, udindo okhala mboni za Mulungu. Mawu athu amene tikuamva pa tsiku la lero oyamba akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi, mutu oyamba kuyambira ndime yoyamba mpaka na 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Tone Lucas wachinyamata kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo achiwiri akuchokera mkalata ya Aefeso mutu oyamba ndime ya 17 mpaka na 23. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Luce Katsala wachinyamata kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino ukuchokera mu uthenga wa Mateyo 28 ndime ya 16 mpaka na 20. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Chikaya achipani cha nsembe a Carmelite kuchokera ku Carmel Prayer House Kasungu mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a buku la Ntchito za Atumwi, mutu 1 ndi ndime ya 1 kulekeza 11. Ateofiyo, buku langa loyamba lija ndidakulemberani za zonse zimene Yesu adayamba kuchita ndi kuphunzitsa, kufikira tsiku limene adatengedwa kupita kumwamba. Mwamphamvu ya Mzimu Woyera, Yesu asanatengedwe adauza atumwi amene adawasankha aja zoti iwowo achite. Iye ataphedwa adazionetsa wamoyo kwa iwo mwa njira zambiri zotsimikizika. Adawaonekera nalankhula nawo za ufumu wa Mulungu masiku 40. Atasonkhana pamodzi, Yesu adawalamula kuti musachoke ku Yerusalemu, koma dikirani chimene Atate adalonjeza, monga ndidakuwuzani, pakuti Yohane adabatizidwa ndi madzi, koma pasanapite masiku ambiri mudzabatizidwa ndi Mzimu Woyera. Tsono atumwi aja atasonkhana adafunsa Yesu kuti, Ambuye, nthawi ino mudzabwezeretsa Israeli ufumu wake? Iye adati, si ntchito yanu kuti mudziwe nthawi kapena nyengo imene Atate adayika mwa mphamvu yawo, koma mudzalandira mphamvu ya Mzimu Woyera pa inu, ndipo mudzandichitira umboni ku Yerusalemu, ku Yudeya ndi Samariya, konse mpaka ku malekezero a dziko lapansi. Atanena zimene, Yesu adatengedwa kupita kumwamba. Iwo ali kupenya, ndipo mtambo udamulandira kuchotsa pamaso pawo. Pamene atumwi aja adali kuyang'anitsitsa kumwamba, Iye ali kupita, mwadzidzidzi anthu awiri ovala zoyera adayimirira pambali pawo. Anthuwo adafunsa kuti, inu anthu a ku Galileya, mukuyimiriranji ndipo kuyang'ana kumwamba? Yesu uyu amene watengedwa kuchokera kwa inu kupita kumwamba adzabweranso monga momwe mwamuonera ali kupita kumwamba. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu.
Mawu achiwiri. Mawu ankalata ya Paulo oyera kwa Aefeso. Aefeso 1 ndime ya 17 kulekeza 23. Abale, ndimapemphera kuti Mulungu Ambuye athu Yesu Khristu, Atate aulemerero, akuninkheni Mzimu Woyera, amene adzakupatseni nzeru nadzaulula Mulungu kwa inu, kuti mudziwe zimene mungathe kuyembekezera chifukwa Mulungu adakuyitanani. Mudziwe madalitso aakulu amene Mulungu adalonjeza kukupatsani anthu ake, ndipo mudziwe mphamvu zake zazikulu zimene zikugwira ntchito mwa ife okhulupirira. Mphamvuzi ndi zomwe zija zolimba koposa zimene Mulungu adazigwiritsa ntchito pamene anaukitsa Khristu kwa akufa namkhazikitsa kudzanja lamanja m'dziko lakumwamba. Adamkhazikitsa pamwamba pa mafumu onse, aulamuliro onse ndi akuluakulu onse akumwamba, ndiponso pamwamba pa mayina ena onse amene anthu angawatchule, ngakhale nthawi ino kapenanso nthawi ili nkudza. Mulungu adagonjetsa zonse kuti zikhale pansi pa mapazi a Khristu, ndipo Mulungu adampereka kwa mpingo kuti akhale mutu olamulira zonse. Mpingo ndi thupi la Khristu, ndipo ngodzazidwa ndi Khristuyo, amene amadzaza zinthu zonse ponseponse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyo woyera. Ophunzira 11 aja adapita ku Galileya ku phiri kumene Yesu adapangana nawo kuti akakomane. Pamene adamuona adampembedza, koma ena adakayika. Yesu adadza pafupi nawawuza kuti, mphamvu zonse zapasidwa kwa ine kumwamba ndiponso pansi pano. N'chifukwa chake pitani, kaphunzitseni anthu a mitundu yonse, muwabatize m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, ndikuwaphunzitsa kuti asunge zonse zimene ndidakulamulani. Ndipo kumbukirani kuti ndili nanu masiku onse mpaka kutha kwake kwa dziko lapansi. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lerotu ndi chaka chachikulu, chaka chakukwera kwa Ambuye Yesu, pamene tikupitiriza kusangalalira chaka cha Pasaka. Pamene tikuona chaka chakukwera kwa Ambuye Yesu, mmoyo wathu tiyambe kumalingalira mawu a Ambuye Yesu okuti inetu ndili nanu masiku onse. Kuti kukwera kwa Ambuye Yesu sikutithawa ife anthu. Kukwera kwa Ambuye Yesu sikuti akhumudwa nafe. Kukwera kwa Ambuye Yesu ndikufuna kuti iwo nthawi zonse azikhala nafe, ndipo ali nafe. Inu ndi ine tizimva mmoyo wathu kuti Mulungu wathu amakhala nafe nthawi zonse. Ali nafe muzochitika zathu zonse. Ali nafe tikamayenda kwina kulikonse. Ali nafe tikamadusa mavuto osiyanasiyana. Satisiya tokha. Inetu ndili nanu masiku onse. Akutipasa ifetu malonjezano amenewa. Akutipasatu ifetu chilimbikiso chimenechi
kuti amakhala nafe nthawi zonse. Lero pamene tikuona kukwera kwa Ambuye Yesu, tiyambe kumaona kukwera kumene kwa Ambuye Yesu motere kuti kukwera kwa Ambuye Yesu kukupereka ulemerero wapadera choyamba kwa Ambuye Yesuyo. Pamene tikukwera kwa Ambuye Yesu tikukuona chonchi, tiyambenso kumaona kuti Ambuye Yesu pamene akukwera akumaliza moyo wawo okhala nafe pa dziko lino lapasi ngati munthu. Akumaliza ntchito yawo yotipulumutsa ife, ndipo akubwerera kwa Mulungu Atate. Ndipo zimenezi pa chikhulupiriro chathu timazimvanso. Chikhulupiriro chathu tikamaona, tikamanena pemphero la kumvera kwa apostoli, amatiuza kuti anakwera kumwamba ndipo akukhala ku dzanja lamanja la Atate amphamvu zonse. Kuti kukwera kwa Ambuye Yesu kumene akupita ife tikukudziwa, inu ndi ine tikukudziwa. Akubwerera kwawo, akubwerera kwa Atate, ndipo akukhala ku dzanja lamanja la Atate. Chifukwa chani dzanja lamanja la Atate? Right hand person of God. Akukhala ndithu ndi Mulungu, ndipo iye ndi Mulungu, kuti zonse zimene Mulungu akuchita limodzi, ndi Mulungu mmodzi, ndipo ndikumene iye Ambuye Yesu akubwerera. Ndipo tikamaona zimenezi tiyambe nono kumaona kuti kukwera kwa Ambuye Yesu kumwamba si nkhani yongotisiya ifeyo, si nkhani ya Ambuye Yesu okha, komanso ni nkhani ya ifeyo ngati anthu, ni nkhani ya inu ndi ine, ndi nkhani ya Akhristu onse, si nkhani ya Ambuye Yesu okha ayi. Chifukwa chani ndikuti si nkhani ya Ambuye Yesu okha ayi? Tione kuti kukwera kwa Ambuye Yesu kupita kumwamba akutipasa ife chiyembekezo, akutipasa ife mangolomera, akutipasa ife kuti tidziwe tili ndi kopita, moyo sutha pansi pano ayi. Akutisimikizira ife ti anthu amene amakhulupirira Mulungu amapasidwa mphoto, amalandira mphoto, ndipo mphoto yake ndiyopita kumene Ambuye Yesuyo wapita, ndiyopita ku paradizo, ndiyopita kukakhala ndi Mulungu Atate, kukakhala ndi Mulungu chimodzimodzi mmene wachitira Ambuye Yesu Mulungu Mwana, kukakhala ndi Mulungu Atate. Kuchoka kwa Ambuye Yesu pita kumwamba zikukhudza ifeyo. Mfake tikuona mawu athu oyamba komanso uthenga wathu ukulimbikisa zimenezo pamene ukuona za kuchoka kwa Ambuye Yesu kupita kumwamba. Kuchoka kwa Ambuye Yesu kupita kumwamba sinde kuti zonse zatha ayi. Kuchoka kwa Ambuye Yesu kupita kumwamba akupitiriza ntchito imene anayiyamba pansi pano, ntchito imene amayichita pansi pano, akuyipitiriza ntchito yakupulumusa, ntchito yokutiwombola inu ndi ine. N'chifukwa chaketu ntchito imeneyi akuyiperekanso kwa ife Akhristu, akuyiperekanso kwa ifeyo kuti tikuyenera kupitiriza ntchito yopulumusa imene Ambuye Yesu adayiyamba, imene Ambuye Yesu adabwera nayo pa dziko lino lapasi, akutisiyirano ifeyo Akhristu kuti ndiye ntchito yathu. We are receiving a mandate to be witnesses of Christ, witnesses of redemption, witnesses of saving others. Ndipo zimenezo ati tizizichitanso ifeyo. Kukwera kwa Ambuye Yesu yukhala ngati akungonjezera, stretching the mission imene anali nayo, kuti ifikire posepose, ipite pa dziko lonse lapasi. Kukwera kwa Ambuye Yesu ndi chinthu cha mtengo wapatali kwa ife Akhristu, kwa ife anthu amene timakhulupirira. Kukwera kwa Ambuye Yesu akutipasa ife kuti tikhalenso antchito otumikira ena, antchito othandiza ena kuti apulumuke, antchito othandiza ena kuti amve mawu a Mulungu,
amve uthenga wa Mulungu, udindo waukulu umene ife tikuwulandira. Tiziona kuti kukwera kwa Ambuye Yesu sakutisiya ife tikhale tokha. Kukwera kwa Ambuye Yesu akufuna ife tipitirize ntchito imene iye adayiyamba, ntchito imene iye akutisiyira ifeyo. Kukwera kwa Ambuye Yesu kukubweresa kuti Ambuye Yesu apezeke pena paliponse, the presence of Christ to be everywhere. Kukwera kwa Ambuye Yesu akufuna nokutiuza kuti Mzimu Woyera uzitithandiza ifeyo kuti tifike pena paliponse. Kukwera kwa Ambuye Yesu kukufika ndithu pamathero azimene Ambuye Yesu adatiuza, zimene Ambuye Yesu anatipanga ife promise, adatilonjeza kubwera kwa Mzimu Woyera. Nditikhoza kuona kuti chaka chimenechi ndi chaka chimene chikutipasa ife udindo waukulu. Ndi chaka chimene chikutithandizanso ife kuti tidziwe kuti moyo suthera pa dziko lino lapasi. Ndi chaka chimene chikutithandiza ife kuti tikhale ndithu ophunzira Ambuye Yesu, mboni za Ambuye Yesu. Ndi chaka chimene chikutithandiza ife ngati Akhristu kuti kodi moyo wathu wagonadi pakutsatira Ambuye Yesu, pakukhala mboni za Ambuye Yesu, pakuchita zimene Ambuye Yesu adatilonjeza, zimene Ambuye Yesu amafuna kuti ifeyo tizichita. Kukwera kwa Ambuye Yesu kukutithandiza ife kukomesa moyo wathu wa Chikhristu. Ndipo kukwera kwa Ambuye Yesu kukutipanga ife kuti tifalise uthenga wa Mulungu kupita ponseponse. Ndichifukwa kuti Ambuye Yesu mu uthenga wabwino akutiuza chani? Muwabatize onsewo m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, ndipo muwaphunzitse kuti asunge zonse zimene ndidakulamulani, ndipo kumbukirani ndili nanu nthawi zonse. Kodi ifeyo tikukumbukira kuti Ambuye Yesu ali nafe nthawi zonse? Msabata yitu munali ndi ine bambo Emmanuel Chikaya kuchokera kuno ku Camel Prayer House ku Kasungu. Pitirizani kuchita ntchito zabwino nthawi zonse. Mukonde o Maria, mukonde o